Mapan benda mara matangi uli di karang kepatihan. Nah, gigi senengke masuk gelem-gelem. Bin, tuun trombosit ini bengkung tuh, Wak. Bin, jangan ada kesayaan. Yang penting saya dadi patih, cek stres nyaman ini. Ini nak mula stres, Ci. Beci. Ci. Ci, saya tadi benci, ya? Ci, kan? Benci, kan? Kita jelek kan sama tuh mata. Ini sebenarnya Calonarang apa Prapan Japang? Yang penting, yang penting happy. Gusti Patih! Gusti Patih! Oh, ini Ratu Palungguh Gusti Patih. Terus? Terus, terus, medal Palungguh Ratu panten kanti jam 6 niki. Nggih. Gak, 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 gak. Gak, gak, gak. Oh. Medal! Lol. Oh, sira aling-aling Kadiri Raja. Nggih. Dewa Semarang. Hei, duit. Aku ben nasa DB-nya. Duit. Yo aja, wah, lu juga bener. Oh, ini munyi kenapa? Cuman itu. Iya, Tuhan, ngepola suara ingkang wangi. Sing gelem. Lurus, lurus, Pak Wungu, Gusti Patih. Alisé bengor sih. Helmé miring, helmé. Alisé mau kecil tenan. Kenapa? Habis déné kok berubah sekali. Gelem kamu waktu itu ya? Kamu ngaku sakti sama lego aja gelem tuh. Ngaku patih sugih sing kuangan bebedak. Opname, Pak. Opname mesti kalian BPJS. Bel! Hah, kan? Alis sama kecil. Mapan bener mara matangi uli di karang kepatihan. Nah, gigi senengke masuk gelem-gelem. Bin, tuun trombosit ini bengkung tuh, Wak. Bin, jangan ada kesayaan. Engken, engken. Moto biasa apa ini? Biasa moto. Iya. Bos semang deh, terus. Eh, di jauh masangan. Adinya itu alis waktu. Waktu. Alis mah kecil besi. Mapan lah. Aku mapan gelah kecil. Mapan lah. Monto misi bungkung mamah legu, Mas. Wah! Yang lu. Sedané ngalan gati ni kanan. Kadiri tapa, Kadiri. Iya, Ratu. Yo, sing nawang satwa. Guna alis pingkot, sang. Ibah mau ni cerita ibah. Mapan gelah kedrogon, kapupungan patih. Hah? Kepupuan, udah kepupuan. Kepupungan. Sap dadi patih. Sing yang sap sing dadi patih. Sing tadi makejang kéto alis. Benar, Bel, benar, Bel. Kéngkén asané kena DP. Kubel. Kubel. Seken, ninggal seken, patih. Wah, mana di koko ketiga. Deleng-deleng pamijilan pun sira, Rakriyana Patih, wus ngarap sekunang raja besan, dene toleh terus. Sing dijané bengkol. Negulang bengkol. Sula lu bengkol, nak. Patih sing lah gaé. Ada patih alis sing Uling jam 9 payas nu bengkol. Yang penting saya dadi patih, cek stres nyaman ini. Nak mula stres, Ci. Beci. Ci. Ci, saya dadi meci, ya. Ci kan? Beci kan. Kita jelek kan sama tuh mata. Ini sebenarnya calonarang apa prapanjapa? Yang penting, yang penting happy. Gusti Patih! Gusti Patih! Oke. Kanan! Kiri! Kanan! Kali cang ulung cie. Cek sing bener ati apa seken cang. Uli jam 7 kang ageng ngigel seken dini di. Dini. Apa? Batu Sepeh. Di Banjar Sema. Batu Sepeh Banjar Sema. Guys. Tuh, kebiasaan sisik. Becisik. Maksud Korintian. Cedane, cedane wus ngarang sukunang raja. Ring dija. Busana. Ada di pajak. Manene binok namo di bayangan. Nabi kok ketika bikok. Bedean tuh kecuh ke dadong dia. Seken naé. Pinaka pepatih patut nani medal tuladan. Icén tuladan banyak. Bedean sekali kalau. Seret nah, tuh parung wibawa. Wih. Oh, pasipat. Tolih kukun patih. Wih, wih, wih. Kukun. Misi apa adanya? Pedi Syakur. Pedi Syakur. Lah, apa gedé kubel? Wih, apa gedé kubel? Dijak misi, misi mejer. Mapan sesuatu baru, pang sida patih baru, ngalah pang sing kecewa, patuh mepedikur. Makalah PKK di Bayu Cerik. Di apa? Di Banjar Sema. Bayu Cerik. Apa ini Bayu orang? Delok, delok. Hah? Wah, sekarang sukunang raja busana. Papa, ini gigi sendiri, dejek-dejek dengki, timpal di muka, lencor itu ngoyong. Hah? Ada mau duduk-duduk tidak punya. Ngerasuk kunang raja tuh. Kunang raja busana. Risampun ngangen busana kepati. Wah, gelung cari rumah. Apa yang sing itu? Mati, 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 mati. Mau badong, mau sojo, saung, manik, manik. Cang sing percaya, ben mungkin luwih masih kan gelap kali BPJS. Apaan? Keblek pati. Itu kan petang, cie. Sekan. Dia di bawah pada gelap kan. Ya, kasih lapis alias ke BPJS. Bos cuari. Cai bos pongah. Eh, maksud gue? Sing nyak cara nyaman, Ci, ngawak tada sesila nangkil ini di karang kepatihan. Nyem. Isong, isongkil. Nyem. Sungkil. Sing mayar BPJS itu. Buat cicil sama-sama. Oh, oke. Siapa namanya? Eh? Iya. Ajung, Rakyat Patih. Gusti Patih, mula-mula maju. Tapi itu. Ring dija Rakyat Kawibawan. Ring dija Rakyat. Wah, mayu wonten ing satus pada kaya. Sekadi patih stres kena dewe. Kamu ketelun pantai nyoba kamar mayat ini gede. Sombong. Kamar mayat. Kamar sakit ini gede. Rumah sakit. Jadi, ini Mas, di mayat. Sing ada yang dari Patumi begitu. Pantai Calonarang di Payang kadi jam 7. Kita harus segera menuntaskan masalah ini. Wih, kamu pilih jangkar apa praroro? Aku pilih nomor. Langsung dari kulit. Nah, apa kerja yang butuh? Iya, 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 iya. Jam-jam dia nyonyo. Weh! Oh, sudah mau mati sudah. Bos mau mati. Ulah pesu, eh. Oh, gelem mulih, mau sat-sat itu sih dah, eh. Cek, Zat, nama yadnya tuh. Eh, pekir tuh. Apa? Pekir. Ya, pekir baju busuk tuh, pekir jangan rawan. Nyén kadén ci ngadep winang jejait jadi itu disayang. Tuh. Iwan mari wonten ing wana Calakaya Kusir Pati. Tanyakan hutan. Sing ada basa hutan. Wana Cala. Ring tengah kebelas. Iya, iya. Terus sing kene. Tadi di alas. Sukadi Sang Hyang Merga Raja Dewaning Wana. Oi! Hah? Oi! Nyén. Aku dah tahu. Cek. Bel! Ya, lu. Neneng matan ci ajak mereka. Alis tuh bengok. Yang penting cabang alis. Nah, bersama kan? Iya, oh iya. Nah, untuk itu. Lalu gendong. Enak. Enak pada kawiring adangian kita para carakan ku mageruang trini. Tuturi lampah sira kriana pati kaya mangke. Siapa deh? Tingalin yang ngomong kita besemeng, no. Wah, wah, trini. Eh, wah, wah, wah. Apa, apa? Nah, yén sebenarnya panitia bertanggung jawab ngalih patih kéné-kéné. Wah, kita balik cerakan iku kantri waktu sih. Katanya, lu kami ke lapas itu ada di paling lumaksana marikan mangsa. Gija, gija. Wah. Kal gija, kal gija. Laki-laki lu gua gija. Weh, paling lumaksana. Oh, wija, wija. Wah. Yang penting kalau dipating itu sih. Nih, kuning alih nih. Uras, uras. Wah, oke. Mat, bangun. Oke. Nah. Cang paling jauh lah. Jauh dia bos payah. Aduh. Ya. Cang iya pada ngigel sembang milu. Milu di mobil ngoyong nah. Kau nyongkok dan cicing di jalan. Nah, bangga malu kaé sesano dadi masyarakat yang setia kepada pimpinan. Adi pengon pimpinan polisi. Mana celiwat? Au. Nggih. Ngalih. Ngalih, ngalih. Sang kesaman mantri. Semangat. Dija man batis nyalang-nyalang gitu, ukur batis itu. Sret. Kesalon cuman batis nyalang ukur. Enggak, ayo, eh. Ya. Oh, iya. Oh, ayo, eh. Wah, jelas apa? Buruan, semua. Iya. Iya. Apa tuh? Tapi ini kan. Wah, jelas. Wah, jelas. Kurang, kurang. Wah. Wah, gue kan noti. Bambang Nawang. Kawin Warsita. Wanasari. Itu hasil. Sirang Patih Kayu Mangkucap. Inggih, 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 inggih. Wah, paneru kendo ikanang jagat Kadiri Raja. Benyah kumbing di Kediri Raja, Paman. Iya, temat-temahan. Engsek marianten narayan ati. Ning awinang anake buka nena sekel di jeroning. Pinaka nulang mangat Senopati Rakrinapati Maluan. Apa buin lantas anake buka nena dadi ane madan pangapih ni jagat Kediri. Yen mone subakti panjak, peteng lemah ngaturan pangabakti, ngaturan puja wali, dini di palinggih mirip para dewatane sing pada sih. Duh, dados Palungguh Gusti Patih menika sakadi asapunika. Niki sampun ane pacang kaconto olih di panjak. Duaning napi? Suba mabakti sesai-sai nu ngrasang gelem menawi lali Palungguh Gusti. Suka duka lara pati upeti setiti pralina linaning dadi tan kaharanika sangkaning titah Ida Sang Hyang Prabhu. Mangkin sane sandang kayunin sapian punapi antuk papidadak. Gumandane sida mawali tentrem jagat Kediri Raja. Udah, serakan ku bersama. Mabener kaya-kaya ujar tu. Apa dulu kena ikan aja, apa bawa ikan aja? Gimana? Nggih. Menawa iki ekan-ekan pun sira, antek-antek, ki wirada susah. Ah, sing ada lé wirada susah, memang kadung kene. Lama kane natan melama-lama lah. Kan bilih pada hasil. Pada rengenakena sojang pun sira rakri mana pipraya lumat saja. Nah, yen sampun pangandikan Palungguh Wataning sila wikrama lawan sila. Kumandine sida muputang wicara niki mrika ka jagat Tepeng Reges, ngreh masuk. Iya. Pada susah. Bang sing bocor dadi senopati, patih sangapati, patih sanggita. Bang sing ngambil ikanang praja, Cakra. Betul, nggih. Yayan sama kanu atangan ke jangan ikut. Tut lampas sira kuat. Ya, nggih, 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 nggih. Ya. Merah kacil kanang pun sira. Wakil patut merjiwa. Wirata Sungsang. Wirata Sungsang. Mangke tanurunga sira Rakyana Patih. Marajaya dengan. Sing buang mati angan aku buka nyai jani. Ya. Natana suwe sampun prapta acak-acak. Sing masuk kamane bedane. Aduh. Suba neked dini di jagat Tepeng Reges. Aja. Woi, kanang jagat. Ciri ini. Wong ngreres ikang adi anu buak anu galuk, mudahke ikang lah. Ane ngae jejeh payune apa? Engken, Dok. Ada buak mudahang gede munyi dia. Anu suarane suara. Sirang patih kaya gini. Nggih. Nih, berdiri poplek-plek banyak iwati. Mati. Sing mati kiat tuh. Ya. Wah, ana katon wisman pun sira Wirata Sungsang. Beneri, beneri. Beneri. Nggih, rumah. Beneri, beneri. Ana taru hari ini guru. Beneri. Ada punyan kayu bingin ngerok. Ri pang-pangé taru ada khusus paling di carang kayuné ada para wateking di jeron pesanting khusus. Ati. Ri soring taru mapirgi teras manusa muangga. Wah, isi kemas manusa gitu. Wah, ngarana suka ngajaran Gusti Rama. Wirata Sungsang. Eh, Wirata Sungsang. Yatna, yatna kita makan tempat. Nah, pelan, komisi yang masyarakat. Iya, iya, teki sirang patih, aling-aling kadiri ayu bisa alingkas masa. Ini jadi wakil, ini pinaka bupati di Kediri Raja, teka mulai main ke pekelan bohong. Wow. Segera. Iki. Nang Maiman. Apa? Beseliwer ning iwase cai. Sampun ngrangsukang yoga sami kulit nyomapati. Wisnu ne mulih ka Brahma pada manunggalan suku. Lawat nyelip layar nyomapati tangkah. Ngendih awakne ulian onyo, apa gedhe dadi api. Bener, Jero. Layahne nyelip roh betel-tel apine duh, Ratu. Eh, ya, ngaya saya ambek makanan saya. Iya, sampun itu. Siap, sadar. Uli telun bernyanyi. Nggih. Ada boné. Ringkit ya, Bos. Harus ngomong. Kampung cewek kafe, Bos. Wah, wis aku cewek kafe, campak kelur. Eh! Wirata Sungsang, ya, ya, kita ngomong jiwa malah. Eh, Wirata Sungsang, malah aja nih siapa jadi nah. Iya, iya, teki, sirang mercu, guna bebayani pas. Ne wake sekali madan mercu gunung lo ker Mekah kau ni. Iya. Kéngkén, kasal. Joh. Nu. Latihan wawan kapanan sira. Wiwirada sukses. Dadi kepupungan kadi rasa wirada sukses. Waduh, menelem pertiwi muang akasa, matemaken kecik wésa puput. Ulu pertiwi kelawan akasa, matemaken dadi sananing sarwa semrana. Macampur kelawan sira Sang Hyang Panca Bumi. Matemaken geni, uri sira puput, ngabar-abar wenangku, angeseng suwata tiganang sati. Kéngkén satmaka pecampuhan Sang Hyang Panca Geni. Pangeseng dados ateking pranawa di gumine dadi panugrahan Ida Sang Hyang Prabu. Yé! Wajib pukingan. Hei, Patih. Yan mingkini tan tulikan kikelawan wirada sukses. Ni kanang sukses dia. Dija beling wirada sukses. Wantian ni sanda kala aturu, kita wani anyuduk-nyuduk, aningkal-ningkal sili wirada sukses. Luwih liang nista kita pinaka satria. Jeg saja mula nista pajalan. Ngudiang tatkala waké sira tuwek naik waké. Apa, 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 siksa, ini ada susah. Apa, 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 apa? Hei, Wirada Sungsang, liak nista jaé, cuéng. Makumu-kumu tan lumasa, ri siksa parilaksanaja. Yé, Ratu, jangan sampai ke pelih itu. Ingulun tuak adata, apan kita agung dosa kurang pati. Apa mawinan gelah madan ngebek tangkah kowe? Mapan gedé yen pelih. Apan kita wani? Pamanung sutan sira nalan gati kanang diri. Bani lantas manung kali madan pokat. Iya, iya, kiki, rakyat sirang patih mercu jiwa, pinaka aling-aling dumama, bebrayo, amat tas matakan. Né mula aling-aling di raja mula kematian ada butuh ya. Apa dulu? Apabila pati kanang raja, kita liak nista, hei. Kira susah. Jani waké mereka ini, dia melajah, meliak, melajah, malu dah. Kita amati-mati wong tanpa dosa, angawit wong lali, karana selesai, pinaka pedaksinaja, liak nista, né dadi beteka, tulah mangap, né taningan. Singa ajak macan bangkait, ini beteka. Sampun akeh, borok, borok. Makelo waké mapulung, tumbén waké manglén, cara siap, uga mangan tadi. Jani, yén marasa cai wané, onyang sisi aku kita ke diri. Nah. Oke. Yudi, orangnya, aku ya, itu. Ngopi cucuk lawan siri berada. Priunan satwa. Benar. Yatna, yatna kita. Yan yukti kita perhatian. Boleh. Salah, salah. Wirada Sungsang, apa pun akan mati sawiji kaya kita. Bang sing pocol ngematiang jelema besik, boleh. Anu sewu. Coba kan, ya tanah kan boleh. Untuk masa di kanan seperti. Iya, mirip ada siu, orang main. Hei! Ayo, aku yang udah dia. Da cara liu nang raos kaina. Kéwala yatan metan mas maka, bau kiwa nang natang, mundur setapak pun sira sinapati. Ya, pada mau sih, Pade. Kadiang apa, kadiang apa kapilan hukum itu? Apa, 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 kantor desa sini mereka sesuatu. Yan mungkin nista. Orang dia. Ayo, ayo, ayo. Babagan, babagan sira kuwi. Apan tan tresna jiwa. Apa kumangkung jagat. Sira Wirata Suksma. Beparai. Beparai. Langsung akan Langsung kapulikanang kaluwung kening. Sahan panugrahan Sri Hyang Betara. Sang Hyang Agung. Sang Hyang Batara Cimatanan Cangkem. Sang Hyang Ida Kancil Narikan. Sang Hyang Adi. Lintang terang kanu, aku sanang. Aduh, kepukulan. Wah, lelawanan itu. Saudara aku, aku jejabané. Lale pajang maka kumangan. Wong yaksa yaksi, bumi. Aku Sri. Aku Uma. Aku Gangga. Aku Saraswati. Aku Betara Kala. Aku Sang Hyang Bhirawa. Aku Kalika. Aku Sang Hyang Sampurna. Nggih, mayu. Menawa kanu kira.